El influencer chino Tang Feiji, de 55 años, murió en un accidente aéreo mientras transmitía en vivo por Douyin, la versión china de TikTok. El helicóptero ultraligero que él mismo había construido se estrelló en el condado de Jianghe, Sichuan, frente a cientos de espectadores. El accidente, capturado en vídeo, muestra la aeronave perdiendo estabilidad y estrellándose contra el suelo, provocando conmoción en la comunidad en línea. Tang era conocido por construir y pilotar su propio helicóptero, compartiendo sus vuelos experimentales en redes sociales.